Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo apreensaun ba motorizada 122 husi apoiantes no simpatizantes ba kandidatura sira durante kampaña iha kapitál Dili, tersa-feira, tanba viola lei Kódigu Estrada. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente João Sanso Pires, ba jornalista sira, bainhira akompaña hela membru sira ne'ebé halo pasa revista iha rotunda Nicolau Lobato Comoro Dili, kuarta-feira semana ne'e. Superintendente Asistente João Sanso Pires hateten, PNTL prende motorizada hirak ne'e husi rezultadu operasaun hahú dadeer to'o kampaña remata. Husi motorizada sira, balun uza kanu resin, la uza kapasete, balun tula ema na'in-tolu, la iha espellu no la iha sapa matríkula. Ita horisehik hala'o operasaun ba kampaña la'ós 14 de'it, maibé sira ne'ebé mak destaka oráriu tuir hela CNN nian, iha Dili laran ita apoiu hotu seguransa tomak hela. Ne'ebé ita la haree ba ida de'it. I barak liu mak 14 hela, maibé seluk ne'ebé ki'ik-ki'ik hela Dili laran ita apoiu hotu. Komandu Jerál, Unidade Espesiál tolu, UEP, UPF, Marítima, hamutuk ho Komandu Dili, ita apoiu para halo seguransa iha Dili laran hela. Ba kampaña ne'ebé mak horisehik la'o hela. Ita horisehik, ita identifika problema ne'ebé mak sira la uza, sira viola lei tránzitu ninian, tanba ne'e mak ita prende hela motór lubuk ida. Sira la uza kapasete, sira la uza espellu. Balun tula, ema tuur kotuk, la uza helm, ita foti hotu. I balun to'o besik ita mak foin tau helm, ne'e ita foti. Tanba ne'e operasaun. Ita foti ne'e sira katak sira tenke tuir regra, lei tránzitu ne'ebé mak iha hela. Sira la tuir regra ne'e hela, ita la tahan sira ida. Maibé sira viola lei tránzitu, ita sei foti motór hotu, hein para atu sira bele selu multa. Ita horisehik Dili tomak hela, ita hamutuk 112 motór ne'ebé mak ita prende hela. Ne'e apoiante 14 ninian, apoiante seluk-seluk ne'ebé mak horisehik iha Dili laran hela, la'ós ida de'it. Komunidade balun ne'ebé mak la uza helm mós ita foti. Estudante sira ne'ebé mak uza motór ita foti hotu, la'ós sira kampaña de'it. Maibé ema hotu-hotu ne'ebé mak viola lei tránzitu ita prende tomak hotu. Maske halo apreensaun ba motorizada, polísia kontinua autoriza atu motorizada nia na'in sira bele kontinua partisipa kampaña eleisaun prezidensiál. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.